Dwi'n falch iawn i gyflwyno lle i Berthyn cynllun corfforaethol newydd Grŵp Cynefin am y 2 flynedd nesaf. Mae hwn yn cynllun bwysig iawn i Grŵp Cynefin sy'n mynd i gosod sylfaen a ffocws glir ar hyn da ni eisiau gyflawni yn ystod y 2 flynedd nesaf. Our corporate plan this time is being designed with our tenants, our customers, the people who live in the homes we provide, as central to everything we do. Mae tenantiaid wedi chwarae rôl fawr yn tynnu'r cynllun corfforaethol newydd at ei gilydd, a mi ydyn ni'n wrando i'w deiadau a pethau sy'n poeni nhw hefyd. A dyn ni'n fawr gobeithio bydd y cynllun corfforaethol newydd yn creu sylfaen lle mae nhw'n gallu dylanwadu ar ein penderfyniadau a ffordd dyn ni'n ddarparu gwasanaethau'r dyfodol. Dyn ni wir eisiau teilwr a gwasanaethau o gwmpas yn cwsmeriaid a tenantiaid i ymateb i'w deiadau nhw at y dyfodol a hefyd y bethau sy'n pryderu nhw hefyd. Dwi eisiau ni fod yn landlord gorau fedrwn ni bod. Dwi eisiau ni fod yn arloesol, sy'n cynhwysol, sydd yn cynnig llefydd i staff i datblygu, cyrfa, i ffynnu. Dwi eisiau creu gwasanaethau a systemau lle mae pobl yn dall i rôl o fewn y grŵp, bod ni'n cydweithio'n dda gyda'n aelodau bwrdd ni a'n partneriaid i gyflawni yr amcanion uchelgeisiol ond cyffroes dwi'n meddwl ni wedi gosod yn y cynllun corfforaethol. Well, we're trying to retrofit our existing stock with new technology, be it air source heat pumps, solar panels, new windows, higher insulation values on all our stock. All the new technology we do design into our new property and existing stock is trying to decrease the bills for everybody and, you know, improve living and the cost of living for everyone. Da ni'n lwcus iawn bod ni'n byw mewn lle mor braf. Oh, we love it. We've settled in really well. I just feel everything's so accessible and easy for us, and they've been so helpful in calling, making sure everything's okay. The guy from the association just knocked on the door and said everything okay, and we were like, yeah, the water's not hot enough. And he came in and fixed it, you know, instantly. Mae le gwych i weithio, mae'r staff yn gyfeillgar, da ni'n gweithio yn iaith Gymraeg, da ni'n helpu cartrefu pobl yn ein cymunedau a da ni'n cefnogi bobl i aros yn ein cymunedau. Mae yna awyrgylch braf gwaith yma, da ni'n darparu cartrefu o safon, da ni'n edrych ar ôl yn cwsmeriad a'n tenantiaid yn dda, yn mwynhau bod yn cwmni y staff sy'n gweithio yma. Mae yna awyrgylch da yma, mae pawb yn cydweithio'n dda iawn efo'i gilydd. Da ni'n darparu gwasanaeth ardderchog i'n tenantiaid a'n cwsmeriad. Da ni'n cael gweithio'n hyblyg, da ni'n cael gweithio o gartref ag yn y swyddfa. Mae yna diwylliant Cymreig da iawn yma. Dwi hefyd yn mwynhau'r pobl dwi'n gweithio fo, dwi'n teimlo mae yna naws cyfeillgar iawn yma. Dwi'n licio'r diwylliant, mae yna diwylliant cyfeillgar yma. Mae Grŵp Cynefin yn lle andros o dda i datblygu gyrfeuoedd bobl. Yn ganol pob dim, mae'r tenantiaid, mae'n bwysig, holl bwysig dwi'n meddwl, bod y tenantiaid yn cael rhoi mewnbwn i bopeth. Y cwmni Grŵp Cynefin, gen nhw diddordeb mawr yn eu tenantiaid. It gives me a voice, you know, everybody has a voice and they do listen. Grŵp Cynefin, I think, are at the foremost of actually involving tenants to a fantastic level. Customers always have a voice, and that's what Grŵp Cynefin's all about. It's important that everybody has a voice and that we work together. I know Grŵp Cynefin are always doing their best for their tenants. Grŵp Cynefin is a beacon of tenant awareness.